buka chuan apu chalhleya asun hlum thelna chu hrathiam ve nge ni emi zinga a unau pa Chalhnawka alo hmuh lai hian veng mong lama afapain alo hriat phaka tan chuan ti ni om takin ahan u tarai raya hetia danglam taka in au hi apa khupa atanga an chin riau ania he a u thom hria hian chalhle nge chu rei nga ngai lovin aron tlan chum ta biang maya reilotia Chalhnawka tein chung chu ka in chung ani e ti men takamengin aron in ti theilut ngal hlea chalhle hian a unau pa Chalhnawka hi ahan lom tar nuwa api lon pari buha krut lai chu ahan chai zui tar maya heti lai hian chiar te unau la sekre khoi pa in an vir dun chak toa ni unau hian chalhle hi an hriat phat khan an du ngal hle bok nen chalhle an amei chum tap mai ahan hem tar lai te chu anin pom chokin anin chu ngal naka nu ber lon pari lain amangai chalhle ming ngei putu chu ite chu angaina ti hriat takin alo chu nui ve ar thina Chalhnawka hian apa chalhle kha angai san ziela a ui te minga a choi tir nga thian atilang hlea heti anin chai lai hian buka ero seitak angkhan atha thum lam to hian a oi zoi ve ta deuh bok nen chuat laia a bok ngoi vung maya ani hian a unau pa Chalhnawka le afapa chalhle te hi a en ton zau nuwa tum khat chu a han chik deuh ngura chu vele chalhle chuan apa buka chuan emaw riltum anei ti chu a hrethiam ve nge ni api van pari kuta tanga ta chu a han rual phata ani pa fa anin nok nak lai hian buka hian afapa hi a unau pa Chalhnawka tan hian a hlan ve ta ti hi a chezia hriat thei hial hian a hriat riau maya makdevin buka hian chalhle hi a hmuin anorin han thlebuk buka chalhle lain apa buka chu bok chum biang chungin ama tak a en ran maya chuta chalhle chu aron tho tara heti aron tho ta hian tu dang pantalo chuan tapchak zola a unau pa Chalhnawka lo thu ran lai chu aron panta chata Chalhnawka bopkara alu aron phum kak lai te chuan buka chuan amit lason hleklovin aron en vung thina he an pa fache jidanglam takawang hian lon pari le afanu pani te point an thil ti lai an chol ta hiala Chalhnawka point ngun takle ursun takin chalhle hi alo ngai chang ngata heti alo la en ran lai hian chalhle po chu aron dak chuaka he a omdan hian a unau pa Chalhnawka tan hian anun na nen lam a hlan tur thua intiam kamna thu a suita nin alang ve thei hialani Chalhnawkan a hlau thon angein chu mituk le maya zolbu ka tanga aron ho le ta chuan buka chu aron humai ta ho lo maya buka nen hian an khopa pungar mana thina tum khat chi anu an chui dun man ta ram kha ania ma se kha hun ngei kha tarto takni chunga bukan alo nga fan na chan ti hlutu ania tuna la amani chia afapa chalhle chu a una pa Chalhnawka kuta buka chuan a hlan ta kha ania chalhle hi anei tu tak pusa zinga la in ani hi zong kanlal chung ko zinga tel ani avangin anu famasa te ang hian kan ho thiang love ti in hnute a ngei tika anlal sang hle kuta hlan hi atum sa dai towa heti lai hian Chalhnawka hian aron hreve ta chia heti Chalhnawka nen anin ton achina hian chalhleya tia aming asak ngal mai avangin chalhle hian apu tur dik tak Chalhnawka hi abel nga ta chat renga hei hi a hreve nge ni buka hian chalhle hi aduang nge in amani chia apu Chalhnawka kuta hian a hlan ve ani nge yang ti hriat takin anung chang adang ta hle kha ania hengan pa fanung chang zong hi Chalhnawka hian angai tu na sa zual viau renga he mini zinga aron ho po hian chalhle chu an in lamah holovin an ina hian a lo riak tlat ti hi aron mutamaya chalhle pa buka aya chalhle chuan apu Chalhnawka chu alo lom tatlat maya Chalhnawka lut hlol hian anu le afarnu te chu biain tuntum zong chalhle zokin min lo lom tatlat hi kawahre thiam chi alo em kanu tin mak ati thu asoi hiala lon pari chuan mengbial kal khopa chiang chuan aron enlet thuaya ani te tak done taite
nimin zinga tanga a ta kha ani len tak thula I hria zan lama zolbuk I kai don thlenga ala ta kha I liam nu khan an in lama zukroi tumin inaw te panila an boi zui hialani mase inaw te panin roi hon tuma an han pom ngial poin chalhe hi atang taklat maya chuata anda hlek la in khumpui thim lama alu drill ang tatul tul zel maisi kamang ang ta chuan anei tu pusata kazuk kauta don ngota mase pusata te nu pale an tu le an fa te chuan lim takin min lo komin ani khazong lal chung ko zinga mi ani avangin in kuta akal tur ani renge tin min lo chang fel ta etani ti in chalhe chungchang chu a hril fiah ta a chu thu me zong Chalhnawka tan thungai nomber ani hialin alanga Chalhnawka lom lu tukhian chalhe ron tlan phei tar lai chu alo pomin a han nor nak naka mase heti lai hian bu ka ero apil dai chu Chalhnawka ngai tuna chuan aron lian le ta lea chu vele anu chu en le in bu ka ve hi khoilama nge ani le kanu a han ti zoi sapa he thu ero anu lon pari le afarnu te hian chhan na an pe thei ta ho lo maya an ui pangai nat em le Pasalṭha bu ka hi a chu lai om po an hriat tak lo avangin an hoi hai ta rio maya hun ngak lovin Chalhnawka chuan challe pom chungin kapu te in lama a hong ta aniange konge kavakal anga kapu mu pa po ka du ta thove ti in apu le sang le in lam pan chuan an chuak ta ani Wifing chung chuang buka abo akonotin an buai ani tabera khan venga ding te hial chu sang le chuan bukan khan akayem ti te khoi lai emote chuan mi hring mel emole ral emaw tu te emotal chu khan le dai tama an muem ti te chu azo koltir na satamaya kupa atang rengin an thlakal zel hi lalchung ku angai ni to wangin akua hian khupali athla te hi an ngai pawimawh hle tila tupa heirual anilova amani loka afapa chalhle nen annung changla Chalhnawka chuan apute pathum chu a hril hiala chu thu an han hriat chuan la sang hle le ral thangate chalburate chu an ngui ngal rio maya anni ba ka hian ngur hle le ral to na te point he athu soi hi an man thim rio hian a hriat tatlata heti lai hian tu le komkar ruta buka zong pola tual mite chu an kat nok toa masela sang le chu rang vuta aron chu nuwa tlangau pa chu buka zonga vakvel te kaldar tran mek chu kokhom vek turin atirta a anni ho hi chuan khupa atangin an thla kal zel nung chang hi an lo bel hle toa ei wang hian buka zonga te chuak tlangwal te an ron holaya lukapuya adin chu ala hian sang le mel hi angui rui maya lanu tar tlei pui le par ching pui te antu an fatela an ngui ngal ngiai maya hetia inchung lama an tom thiat lai hian sang le chuan lu kapuya tlangwal pungkhom te chu aron chhon ta a heta athu soi kam chuak masabera hian bu ka chu athita e ti hi ka kam tho du chewani khote u tuna hian apa khupan anuk thla an mun ta na athlan tak tlak veng nuai maya tlang te veu phul mun kha juk en thui ulangin chulai chu khupakhan anuk thla nan apan tak ngei ani kha in shelomang chumo ti chi asoi nuwa mel ngui emin in chunga aluta a in chunga lula hian lalnu dar tlei puite parsing puite po an lo trap ti toa anni hi lon parite nu fa in an ron fin ve to bok nen bukan Pasalṭha taka api pute mu laya mu hreom tura anuk athladu mi alo mite hi an lung chiat na siam saktu ani chiang hlea rang lean asoi ang takin buka hi khupathi na hmuna ngei an khotlak daya tlang te veu phul mun moi zeta aruang an juk muwa buka hian apu chal le ar ke ziak po pakhat alo puwa mai boka reilo te aruang chu khachunga za taka zon hong ania buka ruangin lalmual aron kailai hian lalchung ko zinga mithi omang main khochung hi are tarui maya lalnu le parching puite lon parite la aruang po en thangam lo chuan khumpui thim laya anin su cleara abikin khiang tlang ko Pasalṭha te chu an ngui rui vek maya he huna hian Pasalṭha ra thangamol chu anachang hrepola aron tang le tangeya
ral thanga hian asilai achu vut nuwa lallu kapuya chuan dingin vanlam atin tateu maya chuta a orol teng cher chuai mai chu a han thian khura tlanga than sang wal ke ka chuan ka hriam ngau zum satin ka holna ke zong ringmi van nuai mi khum ching pa ka iang ka chon mei bukla satin te holna mo ka bak bukla satin khum ka than lai a sei nge ye ka sakming ka than lai ilal sang leirun ka moi ami lengin ron hril zui tang cheu mo tin moi chung chuang zet main mi rang wal bu kan hlado acham ai ron chamin ama nge in chop chil taka a phuang nge chu hlado ru tham lo chu aron cham ta veng maya he hlado acham zo rol hian asilai la khuwar bial lui khopathum le ringin a han met puak ta dura hetia bu ka suna hun ain tran hun ro pui a han lakai ta hi khomi pui te chuan ro pui hi anti ta em maya chuta abul maya la sang lele chal burate ron ding chuak ve vut chuan an silai nge an ron lek ve wa a ni unaw hian ral thanga silai lon thlop chi hian silai chu an ron met puak ve le ta boka lal chung ko thlana meu buka anjal atangin ni thum lai aliama he huna hian lal chung ko mai baka khomi puite hian an sun zia a mu thei hiala ma se leido an nei na kara poi hote chuan poi an ron khoya an ma ni la phak man rual lawa an bi bo ngal da hian sang lele a pasalṭha te hi an nor kol riau to maya atira khan Chalhnawka khan bu ka hruaya zui kha adu viau maya ma se apu chal bur hian ama maya zong arem ti tak lo avangin tun hun hi an thleng le ta phota chal bur hian poi ho khan trio an kai chho thuak manang ti kha angai dan ania hei hi ati chiang tu la angai ruat thiamin an khopa pumana athi hun takha jinglam hun dai ani ti hi a hre thei riau maya khanga wangte khan poi ho kha phak maila thil har satak aniang ti ka arin thaya chu mai ba ka atupa Chalhnawka hi ramchin la bel lo jok ani na hian chal bur kha tan chan a pe tharia wa ko ero an vengor zual lea abikin chek mol lama ni tin an liam lo thei si lo avangin chek mol te hi an veng uluk ngal via vani bu ka thi chin aninga na ania mini zingkara hian an chaklam lal te chu poiralin an vo thu te an thu in hril kual te kha poi ho te hian an hreru nia an hriat thu te chu an hre tatlat maya he thu hian la sang le amul kil te porang taka thut khom angai tir tatlata heta an ngai dan an soitlan dana hian poiral ho te hian an mani tana komo lo bol Lusei pathum te khuwa kha an tom chil nia hriat na te chu an nei ta hiala e an rindan hi adikta ti theilo ma se an khuwa kher poi havin an ron bitum masata berle rol rala an ron cheta thut khan ati fi riau hian alanga tuna la poiral ho te chuan lal tam jok te chu an ron vona thu an threzui chi renga heti ani hi zongin pasalṭha te hi rang taka an che chu angai donin an hria ma se he an ral rela hian triukan ri lova Lusei pathum nok sak tak te zinga pakhat ni ho zinga kholian ber optu lalngur dal khuwa zol khang chu run emaw rorala che thona atan an thlang felta a anni hi an pasalṭha nun rong zet ladam ta kap dul ho hian an khau tok leang ti ero hriat sat luk ania he an thurel hi Chalhnawka du dan chi po ania he mai ba ka anni khuwa hi poi ho te chuan an tom chil hi an ring riau maya chutiani chuan zol khang hi an khau viau tura ngai po ania Chalhnawka hian anu tana tanpuina adil na konga la he khuwa hi abel masak berle ati sul lian berna kha ania anni line an thulak pui changjol lal suak thanga an punta vei rol khan Chalhnawka thin hi atirim zual hle kha ania khanga wangte khan Chalhnawka point heng kho ni lal ngur dal le suak thanga te hi an lu alak tur thu le an nu pui te suk tun na hmuna an lu chu atar tur thu acham chuak ta hial kha ania he athutiam hi Chalhnawka hian len ngei la atum ti hi a mela chhir thei ani hi alani fun pui an eranga sa to avangin khiang tlang kho te tan hun nga le chuan angai talova
mase an ni hian zol khang khua an kai don ti thu hi lusei lal dang te chuan hrari lo se ti hi an rot dan ania e an ral rel ang hian he mi zan hian ramua chuak tur te po anin ruat fel ngal veka heta an ruat dana chuan ngur hlei le ral ton ate chu an naw lai sui hril ser hun ani avangin ramua chu an rem lo bok nen khua khan veng tu tlangwal te lo ho tura ti an ni ta a an ni hian an fan hnung lampiang hlot thi an mel an murual deuh thotlat maya he wang hian ramua kal tur te zinga chal burale ral thangate valu paral phokate chu hruai tu chanchang tur an ni le ta a mase chal burale ral thangate hi an kumbi tamlam to awangin an tha athum lam to hian an mani ven thon hi atina le hle donin an hria he wang hian kan Pasalṭha te hi zong ral rel thuwal tu tur an ni hi hrereng ulangin an ni hi chu atul to pa lo zong ral matonga da talo ula atho ome ti in valu pa ral phoka chu sang le chuan thu pawimawh tak acha ral an norma sak tum ni na khan chal burale ral thanga te hi an thi teu riau maya an ngai tu na lam hi fim hrim lo sela chuan khami tum khan an ni thian dun hi an thi nge yang ti khopin an kumbi tam ve to na kha alang riau maya an ngai tu na ero rorum ngai ringin ala rorumin rem an la hle ti hi tu hai chi rual anilova hi sang le hian a hriat avangin tiang hian an ni pahnih hi duat turin acha ta ani mi hringa hlimni a thlengreng theilova chuang bok chuan kiang tlang lal poin a vuawang zinga a chhir hial a ui fing zet bu ka chu a thlaliam ve le ta a heti kara leido naya khosa an ni na boruak arnin mung chhole a hi lo eple turin sang le chuan ral pui a phiar le ta a mi tu karam mu turmi zabor velin lalmual an ron loi hi an ro pui le ta mep mep phlea an khorun tur lalngur dala khua zol khang khua hian Pasalṭha ming fal nga lo ma se an khotlang wal te hi an huaisen zia an hai hau lo Chalhnawka khan an Pasalṭha tai ko nga chu that to ma se kap du la chu aladamin ani hi tai ko nga ai ma se helle nun rong ani ti hi athan dan ani tlat maya mai bakah an ko Pasalṭha te a hian minun thalo tak tak an kat noka an ni hian an Pasalṭha hi an thlop thato kang ti la hai chi rual ani lova an ni ho bakah hian an thurual pui la suak thanga khua changjol Pasalṭha pani ral bongale ngar sa tatela an lamah bak tur an ni ti hi an hria an ni bakah hian keisa ta khua kha an run ram le nge zong alangai cheu don ti te hi sang hle mai ni lo valu paral phokapo hian a hretok viau mai lalmuala run loi khom tlangwal rul le Pasalṭha te chu sang le chuan aron thlir ngun lea reilova insung lam mai du tok talo chuan lu kapuya aron chuak ta a heti aron chu lai hian valu paral phoka chuan an naw te ho chu alo fui na sato lea an zinga ral thanga le chalbura te po an ding pirwa to a Chalhnawka ero a uite chal hleyan angena avangin aron loi lut lai ang reng hlea an ni ho hi ral to na le ngur hle te kal ve chak chuan an thlir deuh deuh renga soitak angin an ni u naw hi naw lai sui sir an man lai ani tlat maya hei wang hian tun truma hian an ai o in an pate ve ve hi an thok chuak le don ani bera heti lai hian khomi pui te po lalmuala apui noin an ron bor luya nula te chuan akhi chakral ram i thlen tika zong khuanu mal som hanchang tamal nang che o kadi sai ngau beng be war tha min ron hon tala itan ar ke zia kalo phir nang che ti ten an ngai warung thon tlangwal te chu an lo thla ve me ka valu paral phokala in sang ping tran chungin tlangwal te hi alaron fui lo hloma nu ho te lain an fapa te chu damin an ron let le angem ti ngai to na nen anin horna lai ate chun an mitui atla treu hloma pa ho te eroin an fapa te chu mel ran chungin an fui ve mol hloma hetiang hun anga hi zong tu pa te po hian an fapa te hi ral lukhaya an kho le tui dai do ni theina hun chang turin an du sak theu thin tlat ani ni zung in kho sen sang to chuan van lai zol akok ngil sung to a
chu ti lai chuan lal sang hle nge chuan an thawm ri hul te chu akutin aron zap ngoi ta a chuta avai bel don sei zet chu han la tla a heile akumpui ling let hi ala rei chu raldo reng in kan tam tal ani bere maro chu hei hi mi huaisen te mabak ania he huna hian choi moina no pui nge dom thei khopa chetlak intum theu turani thlade in chem achoya bong puin ramlam apan tila kan kho upa te chuan an chian ta khamo ral rama reng thian te son ba ka thui son lui lo tum theu ula laklo to pa lo chuan zan lama hriam lek ngai ani lo avangin zan lama chuan ral bo lo ram tum to khai maro chu ralin in tran mun an ron nai ani zongin pasalṭha te tan zan hun emaw kho eng emaw soi thei ani to lo ti hria ula chu hunin anor laklo cheu ani zongin kan pasalṭha te thungai changin chet in lak angai don ani kan khuwa khiang tlang tan mai ni lo in nu in pa te in pi in pu le in farnu le in unaw te tan in beidon ti hi hria ulangin kan chunga tu lal khuwa ma an leng lo tila in hriat to khamo khaile mi rang wal rol te u mani nam phatsana poira tana lawin rol ve sekte chu kan domi ania anni chu an khuwa chapa hal ram vektur ti hi ka thupui ding lai ani e tin aron aw thum ta cher maya chu an lalpa sang le fuina thu chuan tlangwal rol te chu atisa hok zual le ta lea anni hian an pho te chu an fei khang te chuan an so in an hem ri thuai tamaya heti anin hotbook hle la hian ral thanga point an boruak ti tan zual nan chuan a otrial ruai khopa urin aron fui vele a hemi nu hian an ko chim lama khan rem zok tlak lu na rem laya an chuak chhota ani Chalhnawka hruaina in zol khang kho khan chu an zo ngata Chalhnawka hian he khuwa hi a khan nen lam a hriat to sa avangin an panding hlea tuna hian lusei khodang pasalṭha te poiral epol samna lai tura te hriam nen anin kul vele mek to a poi ho te point trio hi an ron nai hlein alang to a poi hovin an man tak lusei lal pathum lai tila kha an pilchin om ang hi chalburate ho thu vei zet pakhat ania tun truma hi chuan poi ho hi na taka nora kang lusei lal an man tak pathum te po kha an omna hriat po an tum to hlea he mini hian heng an ngai tu na le lusei lal tang an om thu te hi an naw te hne na hian an hril veka heng awang te hian an mani tana sual rong lo bol tuna an be tur lusei khothum te hi noiram masak ber hi an chak tlang to hle ani ngopui birulaya zan khat an ri nuwa an suak lea heti atu ka an chole nu reilo te a hian zol khang khoram valchin chung hi an kai ta a an thlen hun hi chun lai kai hun tak ania he wang hian helai thleng tur hi chuan ni khat le choma chi an mangta a an thlen hun hian azir bok nen khai le naw te u atruan tha zul le mit fim zul te khan khi han kai sela anni chuan an khokul theu na lai le ral veng an din na lai te po ron chian te se ti in chal bura chuan khan bi tur pol atir ta a anni hi Chalhnawka hovin an chuka valu paral phoka point ka hovin i thokta ang ukhai ati avangin anni ho thok chhota hi an hro ngal rak maya Chalhnawka khan hi tlak lama alo sut to avangin tlak lam khan om hi an tin zon ngal chata heti an chu nu reilo te a hian zol khang khuwa te chek mol lo eng rui po an ral thlir thei tamaya ma se an chek mol te hi are riau ni in an han huwa hei hian zol khang khuwa te hi anin ring ru to hle ti hi alan tir tariau mai hian an hria engai dan hi Chalhnawka le valu paral phoka te hian anin biak ron pha talo theilawa hetia chek mol alo re riau to wang hian an ni hian ral an chang khiau to ti hi a hriat hle renga heti chung hian an ma ati tur om hi valu paral phokale akoi te hian hlen an tum tlata kan mara tanga aral maya tlang lian ang reng taka an han kai chau meu phe hi chuan an tha azazak to maya helai tlang atang hian an bitum tur zol khang kho thut tlang po hi nai fea alo pe ut to a
zol khang khu hi tlang dung sang takkal ru chung zola in ngat ani avangin akhuala ate lo hle ti hi amu thei maya an kho chun na tlang atang hian mardai kulpo alang ut maya he kula hian veng tu la anin da thatok hle ang ti hi alang reng maya ma se mak ang reng devin kul an theu na nuai chi mun ruam rui hi ngopui cha mel je thian alo khu thim rui mai nin an ria Chalhnawka khan helai khan takhi alu nan ahman lo avangin helai hi tuna hian aral thlir mu ve ta chawa heminpiah lamah ahu ho chuan akai na lai takla kha zo chia arut lova Mizo borvel anni avangin mar khan hi an sa kuak nge la angai donin Chalhnawka hian a ria chuta meng fiah kak chungin valu paral phukachu han thleka mar khan kul theu na lai ki zong kalo po lo le ti ka hreta ekati ka kai na lai a khan leng kir sang fe awma kha leng kir kha ka oi kai nuwa chim hoin ka kal le ta hlek ani ati zoi supply chuan ikai na masalam hi zong kantan kai arem donin alang love a enga po chuni sela zan in nge hian kan hanin chop nai anga ani la in ral an veng ru ve riau to tila kan chian ta ka wang hian kulki an veng tlatang tila haimi ani love tia wal upain alo chan nu chuan an let thlale ta a an tom khom na an juk thlen le hian chalbura chuan rang takin thil om dan te alo zo thuaya eti an rel khom lai hian kul theu na lai nge chu isutlang tiang ukhai nai zo ka kanin chop kai anga ko a en rolin kul chu kan sa dar le turani ti in chalbura chuan adu dan le a rel dan aron sei le ta ani zanria an bar khama zol khang kho khan chu an zo cholea zan lai pel don to khodai nai tak chu an han kai ta a ma se helai ngopui an lu nu thui lawa hian an kho thutlang ron kal thlazui hi dai mun maya korthuk le zau je thian alo tan muk maya helai ngopui thim zet kar nge hi Chalhnawka le wal upaten ral mai tanga an thlir kul an theu na nuai maya mun ruam deuh thim deuh rui lai kha ni in alanga helaya korlo om hi patling lam thum do na zau athuk lam la thot lavoi thei kho pathuk alo ni tlat maya helayan chian lai hian kora hian thingpum khan kai alo om nual boka eng lai kor chakra hlalo te a hian kul kha alo ding zui boka eti an thlen nu hian hun masalama ikal to na khan lamla ahu hawa kaina chi rual ani talova kan heti hi zongin helai kor kaina thing do te hi kan zo thuai mai angai o masin taite khu atanga an fe ilo veiwana tur atan hian kora hian kaina an do thlua enga te hian arul dewa kan kai la angai o me tin angai dan aron sei le ta a arotang hian tlangwal te chu an lu dan tur an hanin hril kol le a eta an rel dana hi chuan mi somli borvel chu akaina thingpum zo in kai masa sila an hnunga midang zongin an ni veng pa hian zui ro se ti chu anita a reilo te a korkai masatur po chu valu paral phokale ral thang hovin an hanin siam rema heta akal masatur te zinga hian Chalhnawka po atil nge nge a anung lama ron kai tur apu chalburole akoi te po anin pe khat ta hlea heti hun lai hi zan lai pel to lam me thing thu vut fim hun chi ani valu paral phokate ral thanga te le Chalhnawka te chuan ma an ruai ngal thuaya anni hian helai kor chhezeta indo kai thingpum doron mong lam tiat tiat laya lian pani chu arin ber ome ti ngai tuana nen an zo tanta a heti lai hian an pi maya indo kai thingpum lian angreng fe fe pathum an do atang te chuan an nau te zinga som don po chu an kai ve me ka ma se heti in ngai chang ton taka an zo lai takhian Chalhnawka te zo lai thingpum hi a zo ma zirtirtu Chalhnawkan korkam le lam kai aril ruk deuh to lai takhian aron au ritatur maya chu vele Chalhnawka chuan amalama korkam le lam a thlen china tanga lam ni do na la thui zuan phei chu arwal ta dora ma se apura thang le valu pa le an hnunga ron kai le mek te hi thingpum hian an hnung lama atlia pui ta ka wangin Chalhnawka zuang kang ta chi po hi amor le lam ron le pir chho thu thian noi lama apir liam thlatlat maya hetia korthuk zet pangthla
lung tau lo rem lo zet le rual rem lo taka an tol thlak lai hian an pi ami te po an thing zo lai tliak ve ta thut mai chuan tre rong khopa chiangin hnuai lama aliam thlak pui ta ruma heti lai hian korkam le lama chuan zol khang kho ho teral bo la cham rui thom po Chalhnawka te ho hian an hreman tlat maya e an ral bo la chung lama kho khor rum kara hian kor chunga hian tre ruai chunga natuar chunga ron tlathlatok la an tanok maya kormong an zuk thlen hi chuan Chalhnawka meu po ain so na lama adar dinglam thler hokawang chuan azoi tanok maya apura thangla biak tlak lovin kormong thlanglam hreta chuan athor roi maya Chalhnawka hian ani hi azuk ngai ven masak ber awangin azuk dap fu man rama valupa ral phokala ain so na lama hian azoi der to ti hria takin Chalhnawkan a au na po chu aron chang tatlat lo maya apura thangla ahan au ngial poin angoi reng bakah alu te chu thisen hlirin alo bual vet maya heti anni ho an boi le la hian kor chung lam kam tona kora in khangkai thingpum zo man ve talo tela anin kara kor a chung chuan thim zinga anin ral saina satahle tila hriat thei maya anni lam hi apu chalbur khan ala ho ti ero Chalhnawka hian a hremaya mase mi hring te hi a chet fu reng thei bik tlat lo maya elai kora an khan kai thingpum te kha hnuai lama zol khang kho ho te hian arukin an lo rek tila Chalhnawka rin dan ani tatlata chu mai bakah korkam le lama hian an kul malama hian an lo chang rureng tila arin dan ani towa an kul bakah heti an ronin son khom tatlat thi an fin zirtirtu la ani ti po hi Chalhnawka hian a hre chiang ta viau mai korkam ton sang tak atanga tu te emaw an ron tlatre thlale rong thin chu Chalhnawka chuan a hre khio maya heti ani hi zongin an mani po hi heta ron tlathlale thin te hian an rom del sil ong thei mayang ti tela angai to phak khiau to a arin angein an chaklama thingpum zo tliak ve tho te zinga che theila ve chhun te chu kor chung lama tanga thala anin saina awanga liam tuar chunga mi hring ron tlathlale thin te chuan an rom del ritarop renga heta meu hi zong apural thanga chu apuak nol nuwa kor suat nok zeta chuan chu alama akal chho puita a thimmuk tlatkara ama po adar liam na ngut awanga ahan che ram hian kalla har sat ve hlea kor suata hian dum thuk tak te mun then khatala thingtlulut in khangri ruate atama wangin Chalhnawka hi a phar boi ve hlea mase atumna hian anor khau tlat renga apura thangala asang lem lo na chungin adul kiar bial mummai awang chuan ain kam emaw deuh tlat bok nen achang phei chuan a hlauh ve lek mai thina mase aduang takin ain ti pau khau so sawa heti akal lui tak zela hi chuan kor chuat dum huna te atluk pui ti ve nual chungin kor chaklam an tlak na atanga mau tlon som do na hla chuan a thlen chho pui theita a apu ahan ngata chu chakzetin atlan let thuaya an tlak na lai azuk thlen le lai chuan kor chuat khoi lai emaw te chuan na tur rorum thom nen ti senthar lam hu ai rim thang huam mai la luak ti chuak thei hial khopin alo nam chuk to maya heti chung hian Chalhnawka hian zam lo takin valupa ral phoka omna zon lam kha dap chopin apan le thuaya heti ahan dap fu nu hian man mo thei topin apu ada na lama bawk khan apo chuak chho le ta a anni pani athir son nu hian angai te bokin ahan tlan let lea heta an tlak na lai awa thlen le lai ero hi chuan kor chunga na tur rorum thom hi alo re deuh riau to a heti lai hian korkam chung lam thom la athumin an lo la thum chur ani to bera heta thil om dan hian Chalhnawka meu po hi a thong boi ve to hlea tuntum zong apu te pani ho na hnuaya meu po an tlawm na ni la athleng ve don ta a riak angai ve tran ta hiala mase beidong lova a bei ngar na hi a hria heta chi hian kor chunga a thian te zinga la dam om te dap kual na chu a thok zom le ta ani Chalhnawka tan zong adam chunga a chet fu lo ber trum ani ome ti tur ania kor chunga hian apu chalburate ho tranna lam ebzel hi adapa alelam epichural ho tlak na lam kha aniang ti hi angai tu phakhiawa
hei hi tikla adikin ralho tran khom na lam epa pute havin an vaka thlak te hi chuan an mani kholam ep korkam zel hi an bel zel renga ma se anin so na lama hian damaram ero an lo to manglova kora hian ral havin an ka fu awanga tla an ni deuh zel bok nen Chalhnawka hian adap fe point thilawal a mutamang lo top maya a heti ta ka hi chuan thinrim takin korzom tlak lam chu a han zo thlea heti azuk lu le na laya te phe hi chuan dum mun le nol nok cha tak tak kara mi hring ruang tlasom nel nul te chu arat palngun ta hle maya heti chung hian dam an la omem ti te chu aw pa ti in adap kual zela atopa zong athlang lok thim zual zet kara tang chuan hete hi kei kaladame tia otham chala ron chang tu o chu azuk hreta a chu vele chu parun aw ram na lai chu man mo in a han pan thlathuaya heta he parun aw na azuk thlena a han dap mu lai hian ipu chalbura poral ho thalfang tokin atlu ani taite zol khang khuate hian min lo chang fu ta hle ni in alanga tuntum zong kan van duina a yathling ani e ti in ami hriat chian an khopa ram wachal tak putwal bu ka chuan thil dan te alo hril tatlat maya he thu me hi chuan Chalhnawka thin hi atong so na sata bel hlea anu le afarnu te a hruai laia ami hriat to zol khang kho Pasalṭha kap du laka alo fin ziale aral rot afu ziala tuna ngei a muta uar mai niin a hria ma se Chalhnawka ani tlata avangin zamna thu in ero ama mun achang lo hlea heti khopian an chan hi chetari ma se ading chuak le nge yang ti hi Chalhnawka thu von khau tak ani tho ani Chalhnawka chuan putwal bu ka chu zo ve vo in han ponola chuti han pu kan vok rual chuan chaklama apura thangate ada na lama khan chakthei ang berin akal chho puita a heti engma po ngai tu to manglova akal la hian korchua ta ron tlathla ruang let rem rum tela apal nok to maya aha ve to le avangin atlan tlabat batla afarin afar zoi to a ma se tumna ru tak nein akal pui avangin apura thang le walupa ral phokate ada na kha akai pui thuaya elaya ahan nga nuwa ahan chu ale don la hian let le du to su khai taite iron lan ma khan dam an la omem ti chu ka omhuna khan ka avin kalozong ve na salea tu kam lak thom ma la ka hriat lo bakah korchung lama la in ral sai kan mi te po ral hote nen an tol le to ani ipu chalbura po kan naw te chuan hnung lama an tol pui to a heti ema kan chet atlafu talo hi englai ma kalaton ngai lo thil hial ani ekati ti in kal tori lo tur chuan aron thril zoi ta sapa heta putwala soi hi adik ziela an thom hla rai to a chuan a hriat rio maya an heti ta ka hi chuan imi hril ang chuan kati ta phot ange kho hi ngak war ta phot ilangin chumi nulama zong che dan tur po kan hremai ome ti in Chalhnawka chu an omna lai vel chin tur chuan awak kol zui le ta ani